Bishop obabini, nomama Archbishop obabini, nomama uBishop, nakuba uBishop, nakumagosa, nakubantu bonke. Amen. Thina silusapho lwamagcina. Siyanika igunya loba nimbeke ubutanci njengoBishop uCawa. Siyamhela apha enkosini. Baba letela
andizokuba mde bawugqobhoka. Nasi certificate sakho, nansi intonga yakho, nanjengendoda yomXhosa wawuzuye enkundleni kokwenu izandla uzithe uhuqa laa mkhosi uza nawo uba nentongo ufika uthi kwindawo ethile uthi nkonko sangena. Nalapha ke ecaweni kungokunjalo. Le ntonga ibalulekile bawugqobhoka. Naba umuntu angaze athethe ntoni ngayo kuwe uzuzuthi ndayinikwa ngokusesikweni ngeyasecaweni. Andizenzi ixhego kwaye andibufuni nobufuna ubuxhego. Nandifuni nobu-founder archbishop, kodwa ndiyamkele ukuba ndibe yile nkokheli enikwe ezi zixhobo, izixhobo zam zokholo. Ungavumi ke umntu athi ndandingekho. Eyokuba ngabikho kwakufanelekile awungo-founder archbishop, bekungenobizwa every Jack and Jill. Nali phepha lakho ke xhego lam, nali akukho nto ibaluleke okungathi leli phepha bawugqobhoka. Indlela elibaluleke ngalo eli phepha, umna ndiye ndingathandi nalaa nto kandiboneni ulifreyimisha ulibeke phaa umntu abone athi ongenayo. Abanye abanayo nobanazo, athi ngefowuni abaleka endlini ayozenzela efana nale ngephofu engaguqulwanga. Xa ehamba uba uatsha togqitha isisatifikethi saseChristian siphuncuke phi. Ilayisensi yakho ke le tatam uzuyiphathe njengalaa layisensi yakho yokuqhuba imoto. Uyayazi into enelayisensi ibalulekile, iyazi imini yayo. Uzuthi ubeka umntu isandla kanti uThixo ifikile inqwelo ekruqwa ngamahashe amhlophe beziswe kuwe ngothenjwa wena kuthiwe ubhubhele apha ecaweni. Kufuneka into yoba mawuyoyiphendula loo nto. Zungoyiki kukhuphe eli phepha uthi ndinalilungelo, ndinaligunya ukuba ndingambeka isandla yoba uThixo makafike nam khangandixelele buzofika nini na. Okusalayo umphefumlo wakhe uphume ndimsikelela, ithi loo nto indlela yakhe bemhlophe. Kuzobuzwa ke ukubana ngaba uyithatha phi loo nto usikukhuphele license. Umlungu kuyayithanda into ebhalweyo ezosithatha hayi man predikant amyeke nakanatyala. Kodwa bana ngaba akuyikhuphi uzoba sengxakini. Ndithetha ke izinto ezibalulekileyo ezingezi. Nantsi ke le ntonga ke xhego lam ndiyakunika, yintonga kaMoses. Yilaa ntonga uMoses njengoba sishumayela ngaye zange ayinikwe nguThixo, wayenayo kakade le ntonga esolusa izimvo. Into okunayo uThixo wenza imimangaliso ngento anayo. Wayithatha uThixo ngokomoya le yakhe wamnika engeyomoya. Kungoku uThixo wathi yiphose, wathi xa iphosa yajika uba yayeka uba intonga, yajika yayinyoka. Xa efuna ubaleka wabizwa, kathi wayibambe nje emsileni, xa ibamba yaphinda yajika yayintonga. Ngaloo mazwi ke ndifuna ukuthi xhego lam, nantsi intonga yakho yamkele. Ndiyakunika egameni lesithunywa saseChristian ngokwegunya endinikwe nguba ufounder Archbishop B.B. Ntshila. Nantso tata. Amen. Ugqobhoka nasi isatifiketi sakho. Isatifiketi sakho ke sele ndisikhumtshile ukuba siyintoni nasibaluleke kangakanani na. Ndiyakunika naso ngegunya endilinikwa ngubawo uB.B. Ntshila, oyifounder
Archbishop yale nkonzo yaseZion Apostolic Christian Church of Southern Africa. Inkosi kusikelele tana sesikusikelele ngaphandle bawo ugqobhoka andinamazwi ndizowathetha kokheli yam uba uArch besekotini kwincwadi yezithilelo kulaa vesi kwesaa sahluko sesithathu kumazwi athetha ngoloyiso namazwi okombathiswa amandla kaThixo. Ndifuna uthetha nje amazwi amabini bawugqobhoka. Amazwi athi ndiwabonile amandla uThixo bewabeke phezu kwakho ukuyikhonza inkosi yakho. Ngoku njengoba uArch esithi ukufuna apha ecan'kwakhe ungakhe uphazame, awusoze ulingane naye, ungasoze ube nguye. Kodwa ngokuzithoba bawugqobhoka ngenye imini uThixo engumncedi nawe usezoba yile nto ayiyo uba uArch, not kwenye indawo apha eChristian. Kuyakhulwa, uyambona ngoku seyingcwelerha. Liseze lo xetsha atojonga athi kudala ndisebenza, ngoku kufikelele into ethi mandihlale kwesi situlo ndijonge ndithile indoda ezoma phezu kwaba bantu. Elo thuba ke iyobe ilithuba uThixo alityhilileyo ukuba usekho phezulu phambi kwakhe ecaleni kwakhe akazokwazi uyolanda umntu ngaphandle, uzothatha wena apha ecan'kwakhe. Ngaloo mazwi ke tatam ndifuna ukuthi ngamazwi amafutshane mna ndikubonile ndinyamezele kule nkonzo nale nto bithethwa ngutata uArch usebenzile kule nkonzo. Uyazi phaa ebuArchini phaa kofounder Archbishop kukho i-outsider, kukho iikomiti ekuthiwa zii-outsider. Abanye abantu abayazi loo nto. I-outsider ke yilaa nkokheli ngeyiye yelibandla. Xa sizokwenza izinto siye sifune uqiniseka into birayithi na, ukukrwecela ndoda ndineli liso ingaba xa ndinxiba izipeks zoba rayithi. Asikathi umntu ongenamona zinxibe mandiqhelekile izipeks. Ndizama ukuthi ke nala ofisi ingeyiye yalapha iChristian njengoba zigqitywe zonke nalingaphiya nayo yaphakamisa isandla xa kufika lo mbono ukuba uArch esithi kudala irhuqa lenkani ngoku ndinida apha ecan'kwam, yaphakamisa izandla laa ofisi yathi makube njalo kakade ngangamandla asebenze ngayo nangendlela akuthobeke ngayo. Siyavuma unako ukuba secan'kwakhe, akazoba yangxaki. Unelaka ke nkokheli yam, ebufundisini bakho bendikhona. Amen. Ndiyaphinda ngoku kule imini ndikhona. Kwaye ke nam ndithi uThixo akusikelele, uThixo akudinge, uThixo akuphe amandla. USatana ngoku uzoma ngenyawo azoma, kodwa ndikuthembile awunobhetyebhetye, uzoqina ngoba uyayazi imikhwa kaSathane. Uthi ngexa umntu nje abekwe phaa phezulu kufuneka ehlile kutsalwe ileri kuthiwe ihle, uzotsiba njani imilenze? Kunyanzeleka into yoba mawuthi ukhwaza wonke umntu athi ukhwele njani izibonelo. Kunyanzeleka into yoba ke ngoku
mawuzame ukuba ube nobuchule bokusikulale ngesusu apha phezu kwedaka imilenze ijike uyusihla netuzive ba ufikile apha encamini yokuphela kwecanci usikuziyekelele uziyekelele ugade nje intloko ingabetheki mhlawumbi ungabetheka ngesinqa khona ngoba musakho mntu okunceda ngaloo mazwi ke ndifuna ukuthi inkokeli yam uthixo uzoba nawe uthixo uzokugcina uthixo usazokuthwalisa amandla ngaphezu kwala esithwalise wona ndigqibile ba uatshe into obundithume wona umsebenzi ndiwugqibile amen igama lenkosi malingani igama lingakhulezekile ngoku ke siyakweyandule ekugqibela siyavana amen ngoku ke siyakweyandula izame nala eyandule ekugqibela bawuqithi inkosi bukeli yam uAsh bobabini ndibulise kumama uBishop ndibulise utata uBishop ndibulise omama ndibulise What's that? Bye.